Vanah sangpelna ah Pasian minthang ta hen. Leitungah lungsim hoih lungsim pha a nei mite tungah zong kilemna om ta hen. Christmas hong tung ta hi. Kum dang bangin ah Christmas pen nuamtakin ah i bawl ziahziah thei lo hi mah ta se leh, Pasian hehpihna tawh en ei munmun panin ah Missa biakpiaknate tawh a hoih thei pen in ah bawl thei manin ah lungdam huai veve hi. Lungdam pawi pen khatvei ciangin ah lungkham pawi ahih kei leh lamdang pawi zong kici thei hi. Khatvei tu laitak ei a dingin ah hih lungdam pawi pen lungkhamna hun ahih manin ah lungdam pawi i cih ding nangawn pen kici ngam lo phial hi. Hi mah ta se leh Topa i hehpihna, Pasian in ah leitung mite a it mahmah manin ah a Tapa hong sawlna, mihing suahna hong lakna, Messiah Gumpa hong suahna pawi manin ah eite lungdam lo in ah om thei lo hi hang. Tua Topa, tua Messiah Topa in ah eite a dingin ah bang hong puak hiam i cih leh kilemna hong puak ahi hi. Leitungah a deih mite tungah, thudik lungsim a nei mite tungah kilemna om ta hen ci-in ah kilemna hong puak ahi hi. Tua mah Pasian Tapa leitungah mihing hong paina pen kilemna a phut dingin ah hong pai hi. Isaiah a lian 9 a neu 6 panin ah 7na sungah en leng in ah kimu thei hi. Ama ukna gam in kilemna tawh kidim ding a, bei hun nei lo ding hi, ci hi. Kilemna i cih tak ciangin ah Pasian ukna mun, Pasian ompihna, Pasian vangliatna a omna, Pasian tawh nuntak khopna mun cihna hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah ama hangin kilemna in guntui bangin luang ding a, thuman le kilemna kihualkhawmin khangkhia ding hi, ci hi. Tua hi leh Topa Jesu hong paina hangin ah leitungah kilemna ahih kei leh nopsakna om taktak mah hiam? Tuni-in ah en le hangin ah a omna mun zong om kha ding ahi zongin ah leitung mitmuhna ah om lo hi zong kici thei kha mah ding hi. Ahi zongin ah kilemna i cih in ah mite i mitmuhna a kilem hi pah lo in ah mihing lungsim sunga om kilemna, khat le khat kimawh kimaisakna le khat le khat kitheihsiamnate zong kilemna mah hi veve hi. Tua in ah Pasian Tapa i mihing hong suahna tawh kilemna a piangsak pah hi lian lo in ah, tua kilemna lam hong sialsak, kilemna a bawl dingin mihingte hong sawl ahi hi. Hih thu hangin ah kilem nading a sem mite in ah thupha a ngah uh hi. Mate a lian 5 a neu 9na sungah Topa Jesu in a na gen hi. Kilemna i cih pen a manpha nuntak zia, man a nei, man tampi piak a kul kilemna hi. Bang hang hiam cih leh Pasian Tapa in zong kilemna lampi hong lah theih nadingin ah min le vang etlawmnate, deihhuainate khempeuh suklawh hi. A vantung tokhom suklawh hi. Pasian taktak hi napi in ah nasem bangin, sila bangin ah Pasian le mite kikalah, mi le mi kikalah hong kikham hi. Philippians a lian 2 a neu 6 panin 7na sungah kimu thei hi. Nasem khat bangin hong nuntakna tawh Pasian le mihing, mihing le mihing kilem nading hong semkhia ahi hi. A nung ciang ama sisan luankhiatna, ama i nuntakna mahmah a piakkhiatna tawh kilemna hong bawl hi. Singlamteh tungah a sihna tawh Khrist in i langneihna khempeuh beisak a, tua singlamteh hangin minam nihte pawlkhat suaksakin Pasian kiangah hong tunpih hi, ci-in ah Efesa a lian 2 a neu 16na sungah kimu thei hi. Tua ahih manin kilem nading a semkhia mi in ah thupha a ngah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tate cihna za a ngah uh hi, ci-in ah Mate lian 5 neu 9na sungah Khristu Topa mahmah in zong hong hilh beh lai hi. Pasian le mite le Pasian sunga om mite, minamte khempeuh a kilemsak dingin ah na a sem ding Pasian Tapa in ah hih leitungah tuni-in ah mihing suan ah hong la ahi hi. Aman eite kilemna dingin ah hong kipia Tapa naungek ahi hi. Bang hang hiam cih leh eite a dingin tapa naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen lungdam, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, kilemna kumpipa kici ding hi, ci-in ah Isaiah a lian 9 a neu 6na sungah prophet Isaiah in ah na gen hi. Amah pen lamdang thulakpa, vanglian Topa, kilemna kumpipa kici ding hi. Tuma Khristu pian ma kum 700 lai pekin ah Isaiah in ah na gen khol ahi hi. Aman kilemna na a sem dingin hong kipia Tapa hi. Tapa hi a, hih thu hangin Lai Siangtho in kilem nading a deihnate in ah, kilem nading a deih mite in ah thupha a ngah uh hi, ci zaw lo in ah, kilem nading a sem mite in ah thupha a ngah uh hi, ci sese ci ciat hi. In ah kilemna pen deih bek tawh a piang thei hi nawn lo, tun tak ciangin ah kilemna a deih vive, a deih vive, ahih hangin ah a sem khat hi kisam hi, cihna hi. Kilemna a sem khat hi. Khristu bangin ah hih kilemna a piangsak ding, kilemna a bawl, mite a kilemsak i hih nadingin ah Topa in ah hong deih ahi hi. Hong suak naungek Jesu in ah eite kilem nadingin hong kipia Tapa ahi hi. Hih Khristu hong paina i a thu. Tua Tapa a nei mite in ah tua Tapa hangin a kilem mite le mite a kilemsakte ahih nadingin Pasian in tua Tapa Kha Siangtho pen eite sungah hong buaksuk hi. Eite khempeuh ama tanu tapa za hong suaksak bek tham loin tua Tapa tawh kibangin Pasian pen Abba, Pa cih theihna za zong hong pia hi, ci hi. Ahih manin ute naute, Judea gam Bethlehem khuano ah naungek, nungak siangtho Maria sung panin ah hong suak naungek Jesu, kilemna kumpipa in ah kilemna nasep pen khuaneu khat panin ah hong pankhia hi. Nazareth khuaneu khat panin ah hong pankhia hi. Tua banah bawng an nekna kuang sungah hong suahna, hong kisialna thu in ah kilemna nasepna lim hong lak. Itna ankuang panin ah hong kipankhia hi. Hih bawng an nekna kuang in ah itna ankuang zong kici thei hi. Luka lian 2 neu 7na en lai hangin ah. Tua manin ah Bethlehem khua bawng an nekna kuang panin ah ama i kilemna nasep hong kipan. Bang dong hong semsuak hiam cih leh, a nunung nitak an nekna pawi nungzuipite tawh inn deih tung nungah ankuang a umkhawmna dongin ah tua kilemna nasep pen hong semsuak hi. Tua bek tham loin ah ama i Kha Siangtho hong sawl tak ciangin ah hih Kha Siangtho in ah kilemna hong pia ding hi ci-in zong na gen lai hi. Naungek Jesu suahna pawi picing takin ah tuni eite in ah i bawlkhop, i bawl nop leh eite khempeuh kilem nading nasepna tawh Pasian tanu tapa taktakte i suah ding kisam hi, cih thu ahi hi. Tua bangin ah Pasian tanu tapa ahi eite khempeuh tu-in ah kilemna a deih, a lunggulh bek hi nawn loin ah kilemna nasep a sem ngiatte, kilemna nasepna lampi a zui ngiatte, mite a kilemsak ngiatte hih theih nadingin ah Topa in ah hong deih hi. Kilemna nasep in min le vang kisuplawh thei hi. Neih le lam kibeilawh thei hi. Mite muhdahna zong kithuak thei hi. Mite telkhialhna zong kithuak thei hi. Mite pampaihna le zahkona zong kithuak thei hi. Ahi zongin ah hihte khempeuh pen Topa Jesu i zuih lampi, Topa Jesu i hong lak lampi ahi hi. Topa Jesu in ah Pasian le mite kilemsak nading le mi nam khat le mi nam khat a kilem nading na a sepna ah a sisan luang hi, a khitui luang hi, ama nuntakna mahmah zong paikhia hi. Ama mipihte nangawn in ah sang nuam lo, nial in ah namdangte khut sungah na ap lai uh hi. Tua ahih manin kilemna nasep in ah khitui luan khiatna, mipihte mahmah i nialna, muhdahna le simmawh kosiatnate a thuaksak nasep khat ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tua kilemna a sem ding, kilemna lungdamna tawh tangko dingin ah tuni-in ah nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin ute naute, hih Christmas i thupha sungah ahi nam khat a kihel ahi kilemna tuni-in ah eite sungah hong om taktak mah hiam? Leitung a kilem theih nadingin ah gam khat le gam khat kilem masak kul a, gam khat le gam khat a kilem theih nadingin ah gam sunga om gam mite a kilem kul hi. Gam sunga om mite a kilem theih nadingin ah gam ukte le gam ukna sunga om mipite, gam mipite sung mahmah zong mipi innkuan sung community ci-in ah kipawlna tuamtuamte a kilem masak a phamawh hi. Tua kilemna tuamtuam a kilem theih nadingin ah ei mahmah, ei mahmah sungah kilemna, peace a kici, nopna, mate daihna zong kici a om lo phamawh hi. Tua manin ah tua kilemna kumpi tuni-in ah dawn khin, eite sungah suaksak takpi hang, hi le hang, tua kilemna in eite sung panin ah hong palkhia in ah i kim i pam a omte mahmah zong kilemsak in, i innkuanpihte kilemsak in, i veng i pam kilemsak ding a, i gam i lei in kilemsak ding hi cih pen tuni-in ah i gen nop bulpi ahi hi. Tua manin ute naute, i Christmas in ah eite adingin ah lungkhamna hun hi mah ta se leh lungdamna takpi, lungsim sungah lungdamna takpi ei theih nadingin ah eite lungsim bawngkuang sungah naungek Jesu tuni-in ah a thakin ah suaksak kik ni. Ama i hong puak ahi lungnopna le kilemnate palsak khasak ni. Ei hangin ah khat le nih a kilem a suah theih nadingin, ei hangin ah mi a kitawng, a kinialsak, a kiselsak hi lo zaw in ah mi a kilemsak, mite tungah lungdamna thu a tungsakte i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah tuni-in ah hih a thakin ah Christmas thupha ngen ciat ni. Note khempeuh tungah Christmas thupha hong tung kim ciat ta hen. Vekpi-in ah dingin ah kumna kiciam ni.